Jo la-an set er ke er-e, ma-an si erji ma pu cholo. So, hello, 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 hello. ये व्हाइट कलर भी चला गया यहाँ पे, ये रहा। हकीकी हीरो। So, hello, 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 hello everyone. Kardom and welcome back to my another vlog. So, pini a-vlog sang hiu, hormu ingkep ru jo. So, Diphu pen ke patumi si vangjul he nelitum. So, non ke hem si dolo, then arong si dolo. Lapen pini pen ke di, jo lahai keselam pon-i hormu do. So, nanglitum ta nanglang ke-i non. Late video abang dak pen le start pon nang, phang-okpik hedi. Phang-okpik, phang-okpik, phang-okpik ah. Chethan si dedelo. So non abang ke jo ason amung dopik. So non abang ke video abang le start pon-i abang de. Lapen hedi, kopilo nangliphan neli nangcheshare ponji ke. So, pini neli nangliphan nangcheshare ponji abang lalo. Jo dak si hormu abang vi lo. So actually neli le hala hem along jetuka ketok hedi, jetuka arong pen arvo pakrenglo, jetuka arongpi pen hedi arvo abang pakrenglo, anke la aduk koidetlo. So non laso aduk abang si neli penap kechibiji pi hedi, la nephu asap oily abang komchet ason hedi, la pini pulo bon henna chibidun bo pulo ne pini. So non abang ke hem along henna abang si semar ponpo, anke la chibitpo pulo, ladak ke-et dunji abang ke la sapo do hedi, asap color aphan hedi, sapo do ke color me-o mati di. So lasi sapo do si pidunji, anke lahelo henna aduk abang ke. So non abang ke start pon lang nang de. Lapen henna aduk abang hedi la-an si ne patep-o ani kali, jo langtha asap angtak do hedi, hala aro along pon hedi asap angtak do. Aduk jangphlung lo jo. Angnim ta tanpiklo neli, hala seli henna ke kevan van ason di, laso henna ason lo. So labang kapadun nang, non abang ready la grinder lo. Mixie along la sapo abang koi nang de. Okay, ili sa jun mama sa hedi, laso pulo. Anta choklo. 3 samus neli pidun di. So la apum soi mati di. Apum soi ke labang koidetlo. Ne phang-okpik mati di, lapen hedi ichu ta phang-ok, o ma dak ekdom sok subi chek lo mati di, amatsi ekdom chuing jui re ason lo, ingthak re ason lo hedi. Amatsi la ingsam dopji mani pi lasi la henna abang chibit ponjiklo. So non abang ke mixie along koidet nang ho. Pen lahai lang pong jadi par nisi ada, kaki laso picnic chodam mati di, asapso hedi, asapso par picnic chodam. Phang-ok lang chinglu dam hedi. Ma ada lang pong lang kyo. Pa war mi delo la kakhir an tha mati ke adha liter la kakhir phan lo ke. So non abang ke koidet nang ho. Te pame mela seta. Lami ma. So magic di, ini nanti magic paklai lo. So lagi magic kali sapo yo. Cukup di lang ke. So, non abang ke dak le mix pon nang, ha, pipi hormu manai kelang le. Tengah nanglitum buti pidun, buti ta edun le, so neli buti abang pidunde lagi. Lam ichu silky re, tangte ekdom rubber si kong te bakli pring hem te di nangklu tu titi me titi nangklu jirjap pachikli nirma te chithok te kangthak ason mante titi amatsi buti abang pidunde lagi. Ichu ikom hoi mati di lasi la asapso si bona ko chaklo. Akon chethap pen. Athe pen abang di abisi pilo block ke lahai atum mani injak tum lapu si. Anta choklo jo. Lo. Container bide na jagan si bijo. Ui, di theklo. Choklo. Ya, thelo lahai ke. Na sapo aduk dong ke la leo. ये रहा। So non abang ke lang mix panang dei. Pada hala ini chat kami chat lagi. Kenapa itu aku kau ini? Oh iya, nanti itu. So voti pidunde pulo hedi kecheng ke nang thanai che-share pon mane voti ba pidunde chusil kira ra pa hedi. Anke sir duhun mana pulo voti pidun si melo di voti pidunde noi kan hedi. Amat hem avoti lang amlo patidedet amat bojar avo vang sina patidet. Ekta lo pidun mana de. Ipum buban. अब यहाँ पे एक भी चला गया, और ये व्हाइट कलर भी चला गया यहाँ पे, ये रहा। So finally, non nelitum mena hem along kacheselam pon seli hena. Nanglitum athengno lo jo result abang. Result pini longle lang, result abang ke penap si lo he. So, abang ke hena abang asap chepathan lo mene di. Anke penap chivit mepo. Nephu pini si chu chingthi lang. Dak di penap bar be ko hedi. Lang chinglu et phu chingthi et si kevang lo penap seli. Hena kachiviji pial hedi pini aphan he. Pini penap si chivi ponpo. So, abang ke labang ke pura marinate lam he. Ekdom masala ason thalo di, ichu long masala lo labang ke. Lang asap pidun thut chena ho. Kaprek kopine kejokdun labang ke chinidedetlo seta jituka ke ichu long aphan me-o mati di hena ke. Amatsi neli la hena, sapo and voti lapen lang la-an lo jo. Nang lo ke mix pon. Ke atha ulam lo di ho. Achi so kabonai kali jo. Ekdom atha thu lo. So neder kali sardun ta chivit longpo jo. Chihi longpo. Choko di non kelang. Penap atha ko. Adung an focus tha camera girl ko ba. So, nanglitum aphan neli chu abang nangpaklang pon-ikpo koson ma non abang, anke penap result koson ma nangtum thek pon-ikpo. So, come here. Lapen achu ke jo ekdom koson lo puji, ing-arpik achu kangjui lok mati di. Amat ing-arpik, so, oily ta oily pik, lapen asap ta silky pu abang ke avedetlo, lasi non abang ke. Oh. So penap abang si thek ponlo-ikpo, la neli chu result abang ke penap si chingthi lang, tho penap si chihi lang, la ichu long bethe. So ako penap le chetong thuna. So non ke ajo keme kadokave aphan ta dome thak mede ho. Bye. So labang ke tang mati di, anke diplupo, nove ejo bikokpo, anke penap si hekthupo adi ba di. So non abang ke lahai chini pon ayo. Kepaklang si joi ke titi lahai hormu kachirim nang nang ke dopikpik la talo la talo, anke lahai ta kurim rim dam nang ko jo, ason dopiklo. So bye bye. So, hello everyone, good morning. So, pini abang ke next adap lo. Lasi, hala patumi, mane, hala ajo neli hena kinim do mati di, lasi laso hena abang si chihi ponpo pulo neli chu long hedi. So, non abang ke hirtan pik jo. Si non abang ke, ada prang breakfast ta chothai le di, so nang thanai che-share ponpedetlo breakfast cho abang ke. Hodai ateng lo, kai ke ateng lo, roti pen chana. Nelitum ke roti si chocho mati di ada prang breakfast, anke anerlo an abang ke mo baji isi along si chocho hedi. So lasi non abang ke chothai lo, ne kam tangthai lo, sala he junthai lo. Lapen sir atum abang ke non si breakfast cholang latum ke. Lake latum kejui longlo. Gorom ong masi hedi, mane hong pachon ahet talo. Mane hijam so abang palo la Diphu kedo sek hedi, kagorom ong hedi. Amatsi non abang ke dak fan arum loksi padolo jo. Hem arlo loksi hong pachon ahelo. Lasi non abang ke neli la sochoi keroi do la, sochoi keroi do la, sochoi roi tang ette, anke nephu hena abang chivi tangpo pulo. So dak abang ke tali ne jui dunpo dak ke. So komat le chetong thu nang de. Oh, lahelo jo apot abang ke samus phan tha o ingvui phrui tha. Tha dong ma chok lo. Rung tha he. Lang nang sedang bo. Chen. Chen ta. Lapen lahelo, henna abang ke jo. Choklo. Jo. Lasi nanglitum along ta hedi lason jetuka duk long te son heli he sili henna choselam ina. Grinder do tenga nang ne lo pakreng pam mene di ekdom tirim rai lo pulote hedi long pen tok thuk thuk mo ingkrung de nong ke aduk cheplangpo. So, lason klemvek nangji pupe hedi. So, nelitum along abang ke arong dokok masi henna kachihi pulo, ichu ahir tanu ongsi. So, abang ke chulong si chivit pulo. To, dihun, ahin duklo nang chivit longpo, ini ta doji. Lam sa di chugi ong al dele. Ai dihun kosonlo, vit mesen ma, seli henna kosonlo mate kosonlo? La, so so apo doche. Apo doche di. Ingkrung kredit ke, actually ingkrung nangji hedi, ingkrung nangpo, anke hala aduk ni, ata aduk ni, ason duk hedi. Lapen hedi adhok atum lason seli henna kaselam ke hala he, sini ta pidundun, ake era sini pe, lason sini ta jogundun. So neli abang ke duk pidundun, net along theklong, mane YouTube along the search hedi, amatsi hedi, sini ason ta pidundun. Anke ne abang pidundedetlo, labang ke mo the pine chokche de nang pial hedi amatsi la only jetuka pen sa apo chot hedi kipi. Pen, okay. Chibon bon, chibon be chulo. Chibon, chibon ta apo do. Apo dolo di. Choklo apo apa pe hi eno. Hate pame mede pola lama ke. Tang mana? On, on, ini pada on. Oh, ini benar. Dolo. So, non abang ke hibomlo jo, ekdom sadhu baba nang nang lo jo. Jo ba, dihun ke sadhu si nang selam ke jo. Nang ripak er ma langtha. Mako. Ero elang di. Lang heavy. Lang heavy. Apo doche dolo. Lahelo, ingkrung kredit ke. Ingkrung kredit ko. Ni la bukan ke. Choklo dihun ke. Hajili. So finally tang-etlo jo lang oh. A color abang mo erji ne er-e ne chini dale hedi. Anta sir dihun kipu aripak along la-an er-e to. Then aripak paklang tha. An er-e de di. Jo la-an set er ke er-e, mo an si erji ma pucholo. Anung ta, anung ta. Mane apatep chenang nang pulo ke koi hedi patep o eden ma ekdom aduk pu marlo jo keklo. Hem arlo lut, pini ke hem arlo lut hai helo. La pakreng-et lang sino ejat esi hem arlo lutpo. Nau de klo pre po, lata chi-oi hai helo. Garden ajo dam rok po. So, ta-an lo jo. Kepu anung ta lang. 3 ghonta an biji la hedi. Jetuka ke arji ding ong, er ong aja mati di. So lasi erji mane, lasi 3 ghonta an log biji. Ghonta kethom an bipo. Oh, final look manal thana cheshare pon-ikpo. So non abang ke dak lengton nang di. Non abang ke garden ajo dam lang. Lapen hedi arve jangdun ma la nithom abang ke nelitum ta Diphu dodam rong ma. Dak abang sapha long dalo lahai mira dak si bi-et lang jo. Non dak ke bini dolang dak line hedi. Pini biji pi-etlo ita hedi bitu chenpo aphrang ason. Pen aphrang ke greenhouse ave mati di, non aphi si greenhouse ave kebi. Anke non abang ke ako hek thu joklo. Asoma ke ako aphrang ason design si bithu poklo. Pen lahai adang thepik mati di, garden abang. Anke laphai along abang ke hala gari chaka hedi bichenpo, color videtpo, akelok color. Anke lapu abang ke ita abeng hedi ako aphrang kebi tang ita pot bi-et mati di, so lasi bithu poklo. Amir avepinlo jo. Lapen adhok amir ke hopu hem are pon-et mati si hadak pai pado nang pulo lapen lahai abang ke non aphi ta angphar kave amir abang lo lahai abang ke. So lahai abang ke dak pado nang lapen jo. Mir angphar lang tha. Amatsi arong abang chor hai detlo lake apu. Arong ke lake jo. Pu pen dak si kejir dun mati di. Anke non abang ke angphar mepik pik lo lahai ke. Langme di, dak si arong nangpaklang ponpo di, arum dak klo cholo jo pusi. Jo. Apu ke, oh, langmepik ah. So non abang ke la pakreng nang ho, ghonta 3 an bipo. Anke lang chinglu-etpo, mo koson ma looks abang neli paklang pon-ikpo hedi. Non abang ke ta lang ton nang de. So non abang ke hedi, kephang ok ong lo, hong ke do-un-edetlo hedi, lasi dak fan arum si vangjuilo jo. Stand fan si logai hang, song a-fan ekam vangvelo. Mane tomon kaprek kaprek dam activity dia masi stand fan si logailo. So dak abang ke neli an dak kangcherong lo hedi. Non si tunbom la, non si la burger si chepon pulo, adha cho-erlo hedi. Pilo tadi? Oh, parok jangphong. Jo, tali ni parok jangphong nangthom jo. Anaros, pineapple, so, jo. Tiki ik pen hedi. Oh, hem nangpo ta do hedi, hala abang ke Manuela. Hala clip nangli tha ta share pon-ik pade. Hello everyone, non abang ke hedi neli nangthan nangcheshare tangdetlo. Baji mane ghonta 3 an ke ave chet hedi, ghonta 3 aphan 20-25 minute dolang mon hedi. Lapen un-edetlo, ekdom kreng-etlo mati hedi, amatsi lang chingludetlo. So, nechu looks abang non lang. He, keme-o ke kali hedi, bonsita ekdom silky-o ason lo jo. Lapen hedi color ta asap sap do nang nak, mane jituka pinak mati hedi, jituka ke aphi si color kevang vang mati hedi, si color do ason jo. Arni along si theklongpo, non abang ke dak ke light pinang mati hedi, theklong ante ta thek. Mo arni along si theklong ya color abang ke. So lalo ya hem along jituka do amatsi hedi, lasi seli henna ason henna kachesolamlo. Lapen nangthan nangcheshare pon-iklo. Lapen non si nanglitum nangli ning dok pulote like pinoi, comment pinoi, channel along si kimi lang pulote channel abang ta subscribe button abang ber-ikdetnoi. Anke new new akimi kimi a-vlogs ko nangtum thekponlo-ikpo. So pini a-vlogs ke dak si ington-ikpo. To tangte kadokave aphanta dome thakme de. Neli ta non si hedi, lang chinglu-et pen ma de chu chepakreng ma mekjang lo. Osomar aphan mek pajang ma neli ta mekjang dunlo le hedi. So non si video abang pajuje langle lo ho pusi ako ning mathasi non nangthan ako video abang bye bye bonai pipo pulo. So dak si ington-ikpo. Bye.